YouTube channel asina pujirakliba Maitaigi Tha 19 gi maming karamna thonkiba amadi Maitaigi Tha 19 asigi maming sing asi karamba matamda amadi kanana thonkibano haibadu makhada asumna hajari Sajibu Tha Mamagi nakhomda maparomdagi angauba mahi oina tauba migi maru changba tha adubu Sajibu Tha kawi Kalen angauba mahiren aduna nayom manung aduda matum tasalaktuna hakchang kayat karen mapan thokna yatpa horokpa tha adubu Kalen Tha kawi Inga kaya mapan yatlaba angangdugi yek masu ingangangi haiduna adumba tha adugi mamingbu Inga Tha kawi Ingen Ingangangna I matum oina leiramba dagi yengbada mayek lana taibang migi mawong malakpa adubu irai laina ingangangna khangi haiduna tha adugi mamingbu Ingen Tha kawi Thawan Angang adubu taibang misak oiba yanaba haiduna Lengbanba mapuna yamna wana mathau tawi haiduna tha adugi mamingbu Thawan Tha kawi Langban Lengbanba mapuna angang adugi ojahogadaba taibang lang apumba semba saba losilakpa tha adubu Langban Tha kawi Mera Lengbanba mapuna taibang kumhai sanage ningkiba manglan adu mairagi mataugum ngalai haiduna tha adugi mamingbu Mera Tha kawi Yangai mairagi mataugum ingangana ngalaba angang adubu lu yang suna pansin biraba matungda marip kayang wanghansige khalakpa matamda Lengbanba mapuna aigi sanaba lam hiktha yangna narep oyo haina sanaba hiktha yangna ambirakho adugi tha adubu Yangai Tha kawi Oinu nayom manungda leiriba angang adugi lu yang suna panba loirabada hayeng tungda lakadaba marepu ambibasu loirabada angang aduna harauduna palemgi pibuknungda poinu lengna yaunaduna masa lengbabu poire haiduna tha adugi mamingbu Poinu Tha kawi Wakching Angangna palem pibungnung aduda leng otpa ngamokpa matang aduda tengbamba mapuna nahut naring ambire haibadi mana taba haihalle hanga haiba sidaba minglensu sonaba akpire akpi tambiba loirabada angang nawa aduna chatnaba lambi amasung satkadaba nasat akpibaga loinana kokpi luren adu waba lambiromda singtharai haibagi tha adugi minglenbu Wakching Tha kawi Phairen Angang nawa aduna lu naw oiraklabada taibang migi masak lepada tengbamba mapuna haye He nawa malem mathongjing da loidam thabum ama supna hanga minglen sonduna leigadabane haiduna tha asigi maming bu Phairen Tha kaw lamta angangna palengi pibungnungdagi taibang waba thongda thoklamdaida ningai tawbada tengbamba mapuna angangi khujing paloina duna angangbu puthokpiraklaga taibang phauraba matamdadi mapu mabu uraktrabada kalak ida haina nawa mana mapugi khujing chetna paibagum khudam chetna paiduna kapsabada taibang mapu sidabadi
नवा मागी समू हक्चांग नुंगदा लैखी हाइबगी था अदुगी मिंगलेनबु ताइबंग मापुना लमदा ताराई हाइबदगी लमता हाइना कौखी वरी असिबु नुंगाई बिरबदी आइगी चैनल असिबु लाइक शेयर अमदी सब्सक्राइब तौबिरमो अदुगा अहेनबा खंगनिंगबा लैबा तारबदी कमेंट पिबिरमो।